Shvngbe kaq svng pàmvrà deni talún chìlvm shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Gregory Nazianzen ò lvpat mvshv́r svng talún chìlvm í longe. Saint Gregory nø shànshér we døngku tiqrvp taqkèní shuq yà ngà we tiq gø í nø angò angpè nø Saint Gregory the Great wa pè í yà ngì. Angmè nø Saint Monona í nø Saint Cecily nø angnv̄m pè í yà ngì. Saint Coronia nø angnv̄m mè í yà ngì nø ang Syria taq paqzí cv̄nshì rvtø̀ taq Saint Basil nvng gø vrv̄m lún yà ngà we íe. Weyv́ng kèní Saint Gregory Nazianzen nø Palestine svng paqzí cv̄nshìlvm dì yà ngì. Ang nø Alexander nvng Egypt móng Aden myuq rvgaq taqø dvzv́ng nvng kà shø̀n we paqzí rì cv̄nshì yà ngì. Saint Gregory ang nø wemóng kèní lo bǿì rvtø̀ taq ang vsvk 31 nøng í bǿì nø wervtø̀ kèní ang nø Saint Basil nvng tiqdø shvrúngshú zùng svng gòng nø shvrúngshú paqzí wàlvm nøt rvtshì yà ngì. Nøngrì mvme nøng naq ráì kvt angpè Saint Gregory the Great taqkèní ang kaq svng shvrúngshú vyā svng kv́mshìlvm dvkv́m nà we rvt ang taqkèní we shvrúngshú bv̀nlì taq nøt vtiqlvm vhǿ mò we vdòng taqø ni angpè dvkv́mkà svng cv́n dvgøm yà ngà we gø íe. Saint Gregory ang taqkèní gvray mòngkà vjú røt lègarì nvng angpè Saint Gregory dø í we shvngøtshú svrarì kaq svng vpǿ shvring we kàrurì gø vrū ráà we gø íe. 11 nøng vlē bǿì we kvt ang rv̀mnvng pè í we Saint Basil nø angò svrado pè bø̀n yà ngì. Wervtø̀ taq Saint Gregory Nazianzen nø ang vl we móngø móng mvngv̀rlv́m dø í we dvjà svng dǿmsháò we rvt angpè vl we móng svng vrá vtv́ng yà ngì. 30 nøng vdòng taqni Constantinople svng Arian dvcì mvnoq mvkv́m we rì taqkèní øp rá AD 379 nøng taq nø Saint Gregory taqkèní we cáng noq dvcì rì kaq svng shvngø̀mré cv̀n døng dvrá rì nvng tóng laqyà rì svng cv̀nàò nø angmaq kaq svng gvrayò gálong svng dvtanà yà ngà. Angò shv̀l nø shànshér we nøt mvcø̀n rì kaq svng kv́m vlǿmshì ráì weí we dvcì shvngbe nø kv́m vsvng rì bø̀n yà ngì we íe. Ang taqkèní vshø̀m gǿ tiq góng gvray tvrà svng angmaq kaq vtánà ráà we gø íe. Saint Gregory Nazianzen ang kaq svng Saint John bùshv̀ng mòngkà vrū pè wa nø Greek dvcìrì taqkèní bø̀ng zi yà ngà. Saint Jerome gø Saint Gregory ò dvzv́r tiq gø yà ngì. AD 380 nøng taq nø Theodosius gv̀mzø̀ koqkv́m pè rúng ráì rvtø̀ taq Saint Gregory ang kaq svng svrado vyā svng kv́mā yà ngà. Saint Gregory nø ang lvpat 64 nøng taqni zá yà ngì vtøpkéò nø Narius myuq taqø ni lvpat be yà ngì. Ang shø̀n yà ngì we kà taq gvray kaq vdè tiq góng shvngbe zíshì we vsvng nø gvray yv́ng kèní vrá gø̀mzøp we jejú svng vtoshì lúnlv́m í longe wa nø vtàn yà ngà we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.